Mancari jodoh ko murahnyo. Baa caronyo, jan tinggi selero. Iya kan? Kok diadok urang jodoh ka awak, baa caronyo. Bantuaknyo kan lah nampak tu. Mancaliak bantuak awak, caliak di kaco, lamo-lamo tagak di kaco tu. Ah, dipatuik bantuak awak. Alah saimbang awak jo padusi nan diadok urang tu, ko nan bujang-bujang, wah. Alah tu. Kalau rancak na bini dari awak, nyo keceknyo pelet urang. Iko paja ko bantuak kaleru, bini rancak bana. Iya kan? Kalau buruak na bini dari awak, malu awak ambo baralek. Nyo galak na urang. Alah, iya kan? Alah saimbang jo awak, alah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Takuik sadonyo. Terima kasih ibu-ibu, mudah-mudahan salam yang dikembalikan kepada kita bersama, jadilah rakyat Indonesia ini selamat. Negerinya selamat. Ada di antara saudara kita yang meninggal karena banjir dan debu Galodo Merapi, kita mohonkan kepada Allah beliau mati syahid. Keluarga yang ditinggalkan sabar dan tabah. Dan seperti yang disampaikan oleh Bapak Kasdim tadi, kita selalu jadi orang taat. Karena musibah yang datang tidak akan bisa kita hindarkan. Kalau kita jadi orang taat, walaupun dilamun kita oleh tsunami, ditimbun, ditenggelamkan oleh ombak, tapi dalam keadaan taat, maka kita syahid di sisi Allah. Amin. Ya Rabb. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kita jadikan saja ayat yang dibaca anak saya tadi, Qari'ah, surat Ali Imran ayat 133, jadi dasar kajian kita malam ini. Apa bunyi ayat yang dibacakan anak saya tadi? "Wasari'u," dan bersegeralah kamu. Ini di dalam bahasa Arab fi'il amar. Apa kita yang disuruh bersegera oleh Allah? "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Bersegeralah kamu mencari keampunan dari Tuhanmu. Kenapa Allah berfirman seperti itu? Karena rata-rata kita ini berdosa. Ustadz berdosa, buya berdosa, presiden berdosa, gubernur berdosa, bupati berdosa, ketua majelis taklim berdosa. Dan juga anggotanya. Ah, kenapa kita berdosa itu, Pak Ustadz? "Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha." Ada suatu sifat yang diilhamkan ke dalam jiwa kita oleh Allah, namanya fujur. Fa'alhamaha fujuraha. Ah, sifat fujur ini sarana oleh iblis membisikkan ke dalam hati kita agar kita berbuat dosa. Di samping itu, diilhamkan pula oleh Allah ke dalam dada kita, wa taqwaha, sifat takwa. Ya kan? Jadi, sifat takwa itu sifat yang baik. Sifat fujur, sifat yang buruk. Nan ma nan dahulu sifat fujur tu jo sifat takwa ka dalam diri awak? Dari susunan ayat itu, "Fa'alhamaha fujuraha wa taqwaha." Dahulu sifat fujur. Sifat fujur tu, Bu, sajak dari bayi awak lai. Ibu-ibu muda, kalau masih melahirkan anak, kemudian telat kita menyusukan anak tu, baganyinyo. Dima Buya tahu Buya ndak manyusuan? Bini den, den caliak. Iya kan? Talambek nyo manyusuan anak tu, nyo lah kaya manangih. Atau nyo susuan, mamanggoknyo. Nyo geliang-geliangan muncuangnyo dari susu tu, ndak amuahnyo tu. Apa bitu-bitu leh. Alah dimasuakan puntiang susu tu ka muncuangnyo, nyo mambarunguik je lah tu. Ah, itu sifat fujur. Sudah ada dalam diri bayi. Iya kan? Kemudian lah agak gadang anak tu. Ambo cucu ambo nan paliang tuo dulu, nyo nan paliang tuo ko, Pak, kan acok digendong-gendong. Lahia ciek lai cucu sayang juo, Pak. Anyo mintak bali kue ka lapau, lah dibalian. Iya kan? Kemudian tibo di rumah, mintak antan saketek nak. Kalau siko kan ayek. Ah, di kampuang ambo dibaso antan. Aratinyo inyiak nan jantan. Kalau ka neneknyo uci, inyiak nan padusi. Ah, kalau di pasisia ko inyiak ko rimau. Ini bapak-bapak itu. Nah, jadi kalau kakeknyo, amak dari induaknyo, ayah dari induaknyo, tu antan, inyiak nan jantan. Minta antan saketek nak. Ini bukan makanan orang tua aja. Nyo gadang matonyo ka awak. Padahal awak nan mambalian. Ah, itu sifat fujur. Iya kan? Kalau ini ndak dibarengi dengan sifat takwa, tetap subur sifat fujur, maka sifat takwa ini akan kalah. Banyaklah manusia itu berbuat dosa. Tapi Allah ndak ingin dosanya menumpuk. Ndak ingin dosanya bertambah-tambah. Maka Allah menyeru, "Wasari'u ila maghfiratim mir rabbikum." Sekarang saya tanya Bapak Ibu, ka lai minta ampun tiok hari? Lai. Sambia duduak mandanga kaji ko bisa aja. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Astaghfirullah wa atubu ilaih. Dalam hati, ringan bacaannya, berat timbangannya. Istighfar minta ampun labiah gadang pahalonyo daripado minta pangkek jo pitih. Ya Allah, naiaklah pangkek ambo, ya Allah. Ya Allah, banyakkanlah pitih ambo, ya Allah. Lebih besar pahalanya orang istighfar. Karena apa? Rezeki itu sebenarnya sudah ditetapkan oleh Allah. Ndak bisa ditambah-tambah. Ado urang nan ka kayo gadang, ado kayo sadang elok, ado urang tu rajin karajo tapi bansaik taruih. Sagalo nan dikecekan urang lah nyo amalkan. Kok baladang nyo tiru urang baladang, ka lauik nyo tiru urang nan pandai ka lauik, manggaleh nyo tiru urang pandai manggaleh. Tapi takdirnya miskin, dapat cobaan taruih. Situmbuak jo Batusangka, Pitalah jo Bungo Tanjuang, inai tatumbuak kuku tangga, cincin sudah jari lah kuduang. Ya kan? Itu takdir. Ah, kadang-kadang orang ndak lulus dari ujian Allah ini. Maka bertambah banyak dia berbuat dosa. Ah, pertama, ba mangko disuruah awak banyak minta ampun? Apa nyabab nan pertamo ko yo, Bu? Supayo doso awak tu ndak batumpuak-tumpuak. Walaupun doso ketek, ndak ado awak minta ampun, tambah banyaknyo. Akhirnya dosa itu jadi besar. Jadi tetaplah kita minta ampun setiap saat, di mana pun kita duduk. Kecuali sadang buang aia, jan. Lain dari itu, minta ampunlah kepada Allah di mana pun. Yang pertama, Allah itu menyuruh kita segera minta ampun. Mati ndak bisa diprediksi. Apak-apak, ibu-ibu nan datang malam kini ko lai sehat badan? Lai. Pasti ado jamaah masjid, jamaah musala nan datang dari masjid nan lain. Ndak Masjid Jami' ko sajo doh. Ado kan? Mungkin ado jamaah Masjid Raya Dalam Pasa, Masjid Al-Amilin, kemudian Masjid Tarapuang. Ada mungkin. Dan karena sehat awak bisa kamari. Ambo doakan satiok langkah apak jo ibuk datang kamari tadi, ciek langkah, ciek ayunan tangan dinilai pahalo dek Allah. Amin. Ya kan? Tapi bisa ndak awak nan sehat ko tibo-tibo maningga? Bisa. Beko lah sudah kito mangaji ko lah bubar. Lah pulang awak ka rumah awak sorang-sorang. Sabananyo lah baruntuang. Ah, untuangnyo, sajak awak barangkek dari rumah tadi, sampai kini, sampai ibuk jo apak tibo pulang di rumah beko, itu didoakan oleh malaikat. Doanyo duo sajo. Partamo, ampuni jamaah nan datang mangaji tu, ya Allah. Nan kaduo, masuakannyo ka sarugo. Ma nan rancak jo pitih? Rancak itu lai. Jadi doa malaikat tu duo, tapi ado nan tak dapek doa tu, walaupun nyo di musajik ko kini, ka ambo kecekan. Ndak baa doh. Urang nan pautang tapi galie mambayia utang. Nah, itu indak dapek doa tu. Ya kan? Ah, kalau ado nan model itu di dalam ko kini, pulang sajolah lai. Tapi ambo yakin ndak ado doh. Ya kan? Jadi barutang ko, kaum muslimin, para jamaah, berang na Allah. Karano banyak urang nan galie mambayia utang ko. Nasi lamak nyo sangko katan, mautang lamak mambayia anggan. Janji ka janji se. Beko-beko ko yo, iko yo, pilih ambo yo, iko yo, co yo. Ah, lah manang nyo, nyo aniang tu sudah tu. Ya kan? Ini bapak-bapak ini. Atu janjinyo jadi, ndak pitihnyo utang doh, janji. Abih ko janji ndak nyo tapek-i. Anyo buek papatah baru. Ah, papatah baru, janji biaso mukie je. Titisan biaso lapuak. Padahal kecek urang gaek dulu, janji binaso mukie, titisan binaso lapuak. Jadi, supayo titisan jan lapuak baa, dibuek atoknyo. Asa acok kanai ujan jo paneh, titisan tu dari kayu, lapuaknyo. Bisa diantisipasi? Bisa. Dicat jo minyak residu, atau diagiah atok. Jadi, ndak biaso doh, binaso. Kini lah banyaknyo baliak-baliakan dek urang, Pak. Kalau dahulu urang awak di Minang ko, aia janiah sayaknyo landai, jalan raya titisan batu, batamu cadiak jo nan pandai, paham duo manjadi satu. Kini sipiciak daun sipiciak, pambungkuih daun jilatang, nan cadiak mangulicik, nan pandai mambayia utang. Itu banyak kini. Nah. Kalau dahulu, a nan ka dibuek manuruik alua jo patuik. Ah, kalau kini nyo baliakan, nan ma urang ko nan patuik ka dialua. Anyo caliak-caliak tu. Ado urang di dunia ko, baa inyo nak dapek makan. Ya kan? Ah, sakadar itu nyo cari. Ado urang ko, kaum muslimin yang terhormat, para jamaah, mangumpuan pitih banyak-banyak untuak makan. Dan ado lo urang di dunia ko, sia nan ka den makan ari kini. Ya kan? Jadi tipe-tipe kita ini macam-macam. Nah. Kini kito hormati sadonyo, kalau ambo ulang mahormati seluruh awak, abih ari. Disabuik lo pangkeknyo sorang-sorang. Ya kan? Panek ambo dinyo. Ambo larian se lah ka baso Minang sadonyo yo. Nan ambo hormati niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang, para pemuda dan pemudi. Ado nan jadi wala nagari, marangkap jadi pangurus musajik. Iko anak ambo, umuanyo 33 tahun baru. Lah nyo dahuluan di urang salangkah, lah nyo tinggian sarantiang. Untuk apa? Untuk manggantian nan tuo-tuo. Urang nan tuo-tuo ko ndak lamo mati ko doh lai. Ya kan? Ah, mangko harus diganti jo nan mudo. Mudah-mudahan semua kita yang dihormati ini diberi oleh Allah hidayah. Indak na dibaco penghormatan tu di urang mamulai pidato, Bu. Indak nyo baco di urang ciek, ya doh. Lansuang sajo ka isi pidato. Kito tetap orang terhormat, Pak. Kalau taat jo Allah. Barana awak ka dihormati orang yang terhormat, bapak itu, bapak itu, akhirnyo tu apak tu tatangkok narkoba. Kan? Nyo memimpin institusi saprovinsi. Ndak jadi orang terhormatnyo lai. Ya kan? Nah. Ah, kemudian kaum muslimin yang terhormat, makanya semua kita tetap akan terhormat. Ya kan? Kalau kita taat kepada Allah. Ibu-ibu dan bapak-bapak, iyo pendek umua awak? Iyo. Misalnyo sasudah mangaji ko, ado urang lah si anu maningga tadi. Iyo. Tadi malam mandanga kaji samo jo kami. Tadi malam maningganyo sabanta ko. Tadi malam, iyo. Si anu maningga, onde pagi tadi samo minum kopi jo baru. Iyonyo maningga sudah magrib ko, ndak tadi pagi doh. Jadi urang nan iduik kini ko, ado nan maningga baiko ko mah. Kan? Ha. Saindak-indaknyo maningga samalam. Aratinyo lah, lalok. Bab itu, Allah begitu memfirmankan, "Huwallazi yatawaffakum fil lail." Allah mematikan kamu malam. "Tsumma jarahtum fin nahar," dan dibangunkannya engkau siang. Yang perlu kita cepat cermati, kita lalok malam, dibangunkan pagi. Untuk a? Untuk beribadah. Manggaleh nan kaduo, karajo nan kaduo. Ah, dan jangan lupa istighfar. Kalau datang ka awak kamatian, ibu-ibu dan bapak-bapak, a kato urang Minang, singkek pandang ka dunie, panjang pandang ka akhirat, cupak panuah gantang balanjuang, angok babaliak ka nan punyo. Dipancuang talang ka turak, diambiak ka sambang dadiah, labiahnyo ka kayu tundo, malang ndak bisa ka ditulak, mujua ndak dapek ka diraiah, bapisah badan jo nyawo. Kalau lah bapisah badan jo nyawo, tabuah di gua tigo-tigo, badan baganjua babaliak pulang ka tampek asa mulo jadi, suruik ka tanah nan sabingkah. Sabalunnyo badarun aia pamandian, balasia bunyi cabiak kapan, dikocong dikabek limo, langkok sitanggi aia bungo. Bararak badan ka surau, tibo di surau dibujuakan, mairiang salat ampek takbir. Sudah tu manuju ka pusaro, Bu. Iyo ka pandam pakuburan, tagolek di liang lahat, tanah sabingkah bapakalang, mairiang madok kabilat, di bateh papan nan sahalai. Badoroh tanah panimbunan, tatagak mejan nan duo, manyalo sipudiang itam, doa dibaco pangabisan, kubua tatimbun urang pai. Iyo co itu? Sasayang-sayang suami awak ka awak, amuah ndaknyo mambuek pondok-pondok ketek di pakuburan tu, nyo unian awak agak sapakan. Manga dah ibo den jo bini den nan maningga ko, bialah den unian agak sapakan, jan cameh nanyo. Lai amuah laki-laki co itu? Ndak. Jadi, ibu bapak kalau ditanyo urang, "Ma nan sayang ibu, ka Allah jo ka suami ibu?" A jawek. Iyo lai sabananyo. Iya kan? Rancak ambo ajan jawabnyo, supayo kito para jamaah ndak salah. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang saya kepada suami saya. Lebih kepada Allah, tidak kurang kepada suami. Bapak-bapak begitu juga. Ma nan sayang apak, ka bini apak jo ka Allah. Saya lebih sayang kepada Allah dengan tidak mengurangi sayang kepada istri saya. Itu jawabnya. Ya kan? Rasonyo agak tapek itu. Sayang istri, sayang suami bagaimana? Ambo carito ni ko lai buliah. Ado urang lapeh sekolah kejuruan, samaso ambo ketek, alun SMK namonyo lai. SMEP. Nah. Beko tamaiknyo SMEP manyambuang ka SMEA. Lapeh SMEA, ya kan, nilainyo rancak, nyo tarimo di negeri, kuliah di Fekon. Akhirnya ada dia yang SE, ada SE AKT. Maka dia orang ekonomi. Ada orang nilainyo cum laude, hebat sekali. Diminta karajo di BI, ndak malamarnyo doh, Pak. Inyo diminta ka kampus dek Bank Negara Indonesia untuak karajo. Lansuang ditawarkan kapalo bidang. Sudah lebih dari 15 tahun bekerja, ya kan? Ado lo pagawai baru padusi ka sinan karajo. Kiro sakampuang jo inyo, adiak kelasnyo lo. Inyo kelas 6 dulu, adiak kelasnyo ko kelas 1. Para jamaah yang terhormat, akhirnya terjadi cinta lokasi. Ya kan? Anyo lamarlah nan padusi ko dek nan laki-laki untuak bininyo. Laki-laki ko tamasuak taat urangnyo. Nyo ndak amuah pacaran. Sutan Saidi Padang Tarok baparak ka rimbo mancuang, pandai mananam bijo rumin tampak nan dari Bukik Duo. Oi intan pudi ameh nan elok, baolah tompang ameh lancuang, niaik nak samo jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Ha. Kalian mangarati, Bu, pantun tu? Ha. Lai, sia anak, kayo kok iyo lai. Tarimolah ambo ameh lancuang ko dek intan berlian, ambo baniaik jadi cincin untuak dipakai salamonyo. Aratinyo den kanai ati jo awak, mau ndak menerima saya sebagai suami? Rupo nan padusi ko atinyo lah di dalam. Bagantuang badia dalam kabun di dakek Lurah Sigumanti, kanailah ruso panjang bulu, badia nan duo satuangan. Sungguah diagak sampai balun, baniaik iyo dalam ati, sajak di taun nan dahulu, kini lah baru Da sampaikan. Da, Uda ka naiak ambo ka turun, basobok kito di pintu. Da, hatiku dalam hatimu. Awak lai sakampuang, kok cuti awak kan bisa samo pulang. Tapi orang ini sudah beberapa tahun menikah, ndak dikaruniai anak. Sudah tu dapek lo peraturan baru di bank, salah satu harus berhenti. Nah, itu diambiak keputusan istri baranti. Tapi a kecek nan laki-laki ko ka kumandannyo, ambo dek lah di ateh 25 tahun karajo, kok jo ambo-ambo kanai urang tulak baa? Iya kan? Oh, ndak baa doh, cek. Ah, kanai urang tulak lah kaduonyo. Bausaholah nyo di kampuang, manggaleh. Akhirnya yang perempuan ini sakit. Itulah hidup kita di dunia ini. Dari sehat kita akan sakit. Dari bahagia kita akan susah. Dari gembira kita akan sedih. Ya kan? Ah, sakit kanker payudara. Sampailah stadium 4, lah bakemo-kemo. Tapi suaminyo ko setia marawat. Iya kan? Ah, kato nan padusi ko, Da, mamohon ambo ka Uda yo, Da. Ah, tu diak. Walaupun awak ndak baranak, kok maningga ambo, jan capek nak Uda babini, ndak. Apo mangko baitu kecek bininyo kan? Lai tahu ibu sababnyo? Salamo ko banyak dicaliak laki-laki ko co itu. Tasirah jo tanah pangalian, baru nyo lah babini liak. Ini ibu-ibu dan bapak. Ado laki-laki ko, Pak, ko di nagari ambo, yo ndak siko doh. Gilo babini panjang sajo. Anak jo bini lamo ndak tadidik. Ado di Painan urang co itu? Copak kilo babini se. Nan ka stroke jo lah, ya, nan kurang aja tu. Kami dalam pendidikan nyo tinggaan. Amak kami ndak nyo caliak-caliak lai. Basobok di amak sakali di terminal, a namo siko? Sago. Da, pulanglah Uda, Da. Anak awak lah drop ka kuliah. Nan di SMA ndak jadi tamaik. Ambo ndak manandam ka Uda doh, pulanglah Uda baliak. Hanyo jawab jo pantun rabab pasisia. Jan talado-lado juo, lado digoreng di kuali. Jan tamanjo, manjo juo diak, Uda lah babini ciek lai. Yo kurang aja. Iyo co itu bunyi rabab pasisia. Indak, ambo ndak tukang rabab doh. Cuma nan ambo simak, ya kan, urang barabab tu banyak lo pantun-pantun ko dinyo. Dapek-dapek se dinyo kan. Jan gilo babini jo ndak? Alah ciek se mah, paliaro anak awak elok-elok. Buliah samparono pendidikan anak. Ambo tadi makan jo gulai ikan karang, lamak. Sampai di ma? Sampai siko. Kini tu ndak taraso lai, padahal nyo ado di dalam ko. Kan? Ndak taraso lai. Jadi, nan anyia bana, nan kurang lamak bana, kalau lah tibo siko, aman. Jan dicacek-cacek makanan. Jan dikecek ndak lamak. Ya kan? Karena masakan itu memang ndak sama. Ambo kalau wirid di Masjid Muhammadan namonyo, di Pasa Batipuah di Padang. Itu pengurusnyo urang India. Sudah wirid tu makan gulai kambiang. Urang India santiang manggulai kambiang. Ah, kecek ambo, ado nan ka dibungkuih pulang, Pak? Lai, cek. Ini kamu. Ini kan. Ah, makonyo bungkuih lo mah. Iya kan? Urang India ko kok samba ka samba, yo garang makannyo. Jadi kecek Buya Hamka, iya kan? Mati keling karena makanan. Mati Cina karena kaya. Mati Malayu karena angan-angan. Jadi awak ko banyak mati dek angan-angan. Iya kan? Karajo tukang panjek karambia. Turun karambia 10, ciek dek awak. Turun karambia 100, 10 dek awak. Alah dapek karambia 10 ko, ah. Den jua ko, den malian ka induak ayam. Induak ayam ko lah kambang, lah kambang, den malian ka kambiang. Kambiang ko lah banyak, lah banyak, den jua, den malian ka kudo. Kudo ko lah banyak, lah banyak, den malian ka gajah. Iya kan? Baiko den jua, den bali Toyota Pajero. Iya kan? Ha. Sadang inyo mamuta tampuak karambia tu, nan tabayang dinyo setir Pajero, jatuah ka bawah, patah pinggang tu. Jadi urang awak ko banyak mati dek angan, ah. Baangan-angan, baangan-angan jo. Umua lah 56, awak gadih, karajo lai, pi ndak balaki. Tu dek angan-angan. Mancari jodoh ko murahnyo. Baa caronyo, jan tinggi salero. Iya kan? Kok diadok urang jodoh ka awak, baa caronyo. Bantuaknyo kalau nampak tu, ah. Mancaliak bantuak awak, caliak di kaco, lamo-lamo tagak di kaco tu. Ah, dipatuik bantuak awak. Alah saimbang awak jo padusi nan diadok urang tu, ko nan bujang-bujang, wah. Alah tu. Kalau rancak na bini dari awak, nyo keceknyo pelet urang. Iko paja ko bantuak kaleru, bini rancak bana. Iya kan? Kalau buruak na bini dari awak, malu ambo baralek. Nyo galak na urang. Alah, iya kan? Alah saimbang jo awak, alah. Iya kan? Ah, itu dia. Kita minta kepada Allah setelah menikah itu, "Ya Allah, berkahilah rumah tangga ambo. Sarupo rumah tanggo Nabi Adam jo Siti Hawa, ya Allah. Seperti Nabi Ibrahim dengan Ibu Sarah dan Ibu Hajir, ya Allah. Seperti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Ibu Khadijah Kubra dan Ibu Aisyah radhiyallahu anha. Berilah kami anak laki-laki yang saleh, ya Allah. Dan berilah kami anak perempuan yang salehah. Ya Allah, rapatkanlah hubungan hati saya di rumah tangga ini dengan suami dan istri saya, ya Allah." Ya kan? Minta sarupo itu. Kemudian kita saling membantu, saling mengayomi, saling menguatkan. Nah, kalau ado awak terlanjur berkata-kata yang tidak patut, minta maaf kepada istri kalau suami yang begitu. Istri yang begitu minta maaf kepada suami. Setelah itu minta ampun kepada Allah. Kita isi hidup ini dengan banyak beramal saleh dan ditinggalkan dosa setelah minta ampun, amal saleh, amal saleh, amal saleh. Baitu sataruih lai sampai awak mati. Ya kan? Jan jadi urang caliah awak sampai mati. Karena kita akan mati itu, Bapak Ibu, tetap digoda oleh iblis. Jadi iblis tu tak dapek izin taruih sampai awak sakaratul maut, nyo goda dek iblis. Baitu juo anak-anak ambo nan mudo-mudo ko, kalau diterpa kita oleh masalah ekonomi, sabar, ndak buliah putuih aso. Memang putuih aso tu sifat manusia, sebagian. Nabi Yunus juga pernah putus asa. Putuih aso baa? Ndak putuih aso dek bansaik doh. Umat nan didatangkan dek Allah di zaman Nabi Nuh, nan dididik untuak masuak Islam tu, banyak madah. Dicubo Nabi Yunus tu dek Allah, jo manusia nan iduik samo jo inyo, madah, susah maajaknyo baagamo. Kalau co iko, bialah den pai se lai. Payah den badakwah, ndak nyo dangan di urang. Pai tu lansuang nyo ingin pindah. Pindah tu manyubarangi lauik. Lansuang naiak kapa, bali tiket. Lah tibo di tangah lauik, ombak gadang. Iya kan? Masuk aia ka kapa tu. Bagaimana jalan keluarnya? Barang-barang yang berat harus dibuang. Campak se ka lauik. Yang perlu diselamatkan nyawa. Lah dibuang barang-barang sadonyo, Pak. Masuak jo aia lai barek. Tapaso panumpang dikurangi. Apa mangurangi panumpang di tangah lauik tu? Diundi. Diundi, Pak. Sia nan tapo, ayo rela se lah malompek ka lauik lai. Kok lai pandai baranang, baranang, kok indak makan iyu lah lai. Ketika diundi, ya kan, sudah tiga kali diundi, tatap nan tapiliah Nabi Yunus. Inyo nan dapek karateh undian tu, kok julo-julo ndak baa dah. Ya kan, awak manarimo partamo. Ako ka malompek ka dalam lauik. Ya kan? Ndak tangguang pucek baliau doh. Yo baa ka mailak lai, nyo awak nan tacabuik taruih. Malompek, baitu malompek, nyo suruah dek ikan hiu, malulua sakali. Pi jan dikunyah, kecek Allah. Lulua sajo. Baralah kanyia ka kalamnyo dalam paruik ikan tu, tu ndak? Ah, di sana baliau teringat Allah. "Ya Allah, ampunkan saya. Ambo lah putuih aso se jo kaum ambo. Iko ruponyo hukuman untuak ambo, ya Allah." Ah, mako zikirlah baliau, "Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli." Ha. Ya kan? Jadi rasa istighfar dan memuji Allah Nabi Yunus tu rancak nak kito tiru. "Subhanaka Allahumma Rabbana wa bihamdika, Allahumma ghfirli." Angek-angek paruik ikan tu. Kok indak Nabi Yunus ko lah cameh mah. Bara kanyianyo dalam paruik ikan tu. Ya kan? Alah lari ikan ko ka tapi dek lah angek-angek paruiknyo, nyo mutahan ka pantai. Nabi Yunus ko tibo di pantai, pingsan, Bu. Lalok manilantang, pingsan, muncuang tangango. Ah, supayo sadar nyo baliak, nyo datang dek Allah induak kambiang nan banyak aia susunyo. Nyo adokan susunyo tu ka muncuang Nabi Yunus nan sadang manilantang tu. Baitu kecek Nabi Yunus. Iya kan? Ah, sadar dari pingsan jago. Iya kan? Ah, istighfar sataruih lah manangih. Ampunkan ambo, ya Allah. Sadangkan Nabi Yunus lai ado putuih aso. Ya kan? Tapi dia tidak bunuh diri. Itu cobaan didatangkan oleh Allah. Ya kan? Jan ado kito nan putuih aso, nan sampai maniayo diri. Urang awak lah maajan. Niniak kito Katumangguangan duo Parpatiah Nan Sabatang, dek aluih kileknyo tibo, dek licin cayo mandatang, budi tajambua ka nan elok. Kalau kalian gagal, kecek mamak awak nan baduo tu, ya kan? Pancuang sapancuang indak putuih, langkah salangkah indak sampai, kini gagal isuak ulangi. Dibaliak-baliak bak mamanggang, baru nyo masak lua dalam, diulang-ulang bak manyapuah, baru tampak kilek peraknyo. Kegagalan adalah sukses yang tertunda. Sukses yang tertunda, jan mambuai lauik. Ya kan? Jan minum racun. Ya kan? Ah, kuncinya di sini iman. Banyak berzikir kepada Allah, banyak istighfar. Jadi, istighfar itu sangat dianjurkan. Allah nan manyuruah, "Wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin arduhas samawatu wal ard u'iddat lil muttaqin. Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra wal kaziminal ghaiz wal 'afina 'anin nas." Wal kaziminal ghaiz tu apa? Urang ko sadang berang, bisa nyo kendalian. Kalau nyo hakim, nyo tatap memberikan keputusan yang adil sadang nyo berang tu. Tu sarik tu, Pak. Berbuat adil kutiko berang. Iya kan? Ah, itu wal kaziminal ghaiz. Sudah itu apa lagi? Wal 'afina 'anin nas. Jadi anak-anak ambo nan mudo-mudo tangguang ko, ya kan? Nan umua 40-an ka ateh, 45 ka bawah kan alun gaek nah tu doh. Tu pinang siraiku namonyo tu. Ah, kalau ananda bakaco taruih di kaco, jan lupo baco doa. Ah, doanyo, Pak Ustaz. Allahumma kama hassanta khalqi fa ahsin khuluqi. Ya Allah, sebagaimana Engkau telah menjadikan bentukku baik, jadikan pula akhlakku baik. Dan saya bantu, ya Allah, jadikanlah jamaah yang datang ini ke depan semakin taat, ya Allah. Amin. Kaum muslimin, ambo agiah pantun pasisia ciek. Bangko ambo minta maaf. Ambo ka pai ka Mandeh, ambo pareso nah pantun urang, kironyo iyo. A nan ambo pareso tu, jalan ka Mandeh ko masih ado daun-daun nipah. Ha, ambo pareso. Iya kan? Kironyo iyo, ndak sekadar pantun tu. Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Iyo basagi ampek buah nipah tu. Iya kan? Disangko bulek buah nipah, kironyo ampek bapasagi. Di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Di lua ndak baa lipek tu, di dalam lah cayie tiok ragi. Kok ado ibu-ibu, bapak-bapak tasingguang di lidah ambo nan sarupo itu tu? Di lua lipek ndak barubah, di dalam cayie tiok ragi. Ambo mohon maaf lahir batin. Ibu-ibu ndak ado nan salah tu. Nan lalok-lalok ayam tu lah ambo maafkan. Iya kan? Nyo matonyo takantuak, baa lo ka malarangnyo lalok kan? Ndak bisa. Cuma dari Padang urang gaek ko datang babelok-belok jalan kamari. Iya kan? Awak lalok lai bataratik awak namo tu. Iya. Tapi lah ambo maafkan. Habis semuanya. Semoga Allah mengampunkan kita semua. Asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.